asai klembom abang pulo sitame nangli kopi ajoksi nangli BJP along kachepajok ikjat lo? Neli ason ho BJP along neli kachepajok abang ason ho. Neli kedamtang abang ke, first ke neli APHLC along si klembom he. Sitame klembomlo lapen det ke neli keklem dun abang ke lason ho neli ta hala, la media keklem atum along he. Hala, la Teron sir he. Laso a-news amandik hedi, MT Karbi News he. Laso news amandik pen news anam pule nangklem, nangklem tha tele he. Laso nong monit ta si dorde. Amatsi chok pute neli ta nangklem dunpo, non ko tele he. Alangtum nong monit ta si dorde lo, lasi monit alangtum nong neli non ako keklem ke lake chiklo-an thobak dolang. Lasi neli abang ke neli ta hem along ta hedi, nangchedon-un-e alo he, si neli abang ke. Alangtum nong abang ke klem dia si neli I card tame si than nangkoklo. Non abang ke nangli abang ke news channel along abang ke klemtelo. Oh. Kopi a-news channel along lo nangli? MT Karbi News. MT ke MT kopilo? Meaning ke kopilo? Mongol Teron. Mongol Teron. Mongol Teron News. Mongol Teron Karbi News. Okay. Nangli ke kopilo, dak ke film ma editing ma? Kali neli ya ta ave. Ya ta ave. Ta news ke collect dun bom. News minang minung namde. Alam ke neli ke gari ta ave mati. Ko neli ke heloving. Kosi ahem ke nangli? Neli ke ha Tariadong. Tariadong. Miyung Tariadong. Nangli pherangke asai keklem ningkan ko-an bak do? Chiklo jon do? Chiklo-an bak dolang. Chiklo jon? Chiklo-an thom. Chiklo jon thom. Nangli men ke? Neli men Sarlongki Bey. Sarlongki Bey. Tadi nangli la PS along tene members dun? Neli PS along ke members chot. Members. Yes. Ko PS, PS along kan ha? Okay. Members de. Nangli CEO aphan chethan lo ba? Neli CEO aphan chethan-ik. Nangli CEO nangli putum de. Ya ta upe ta la, neli abang I card than kok chot abang. Ko monit ta ave te mati dak ke. Ke phone ta minang minung chiklo he. Amatsi la MT channel ke de ningkan ko-an si tang ke running? La non he sinai klang la. Hala. Ningkan ko-an bak dopo labangso channel? La keklang ching ani abang neli ta chini dis tame neli ke steam along si kedun neli ke. Channel kene registration lahai dolo ma? Chini ta. Neli. Ningkan sai ta along kene ketok dun. Oh, do. Konat le registration lo chini? Neli ke lo ho. Borlangpher pen pass kedun. Nangli hedi kopi ningkan samsi si la, laso media house nangli udun ko? Alam ke ningkan samsi abang lason ho. Ningkan sam he, sitame neli ta inut keduk amonit pina, lake neli cuma lo, neli keduk sonson ke media keklem ke cheplang klik dia lo neli abang ke. Alam ke neli ke jo pedat chong dat chot amonit atum, lapen ha inglong aso amonit pina. Si gari motor pen cuma te arnivang si neli ke cross kedam. Chiklo jon thom angbong pen nangli betek ano reporting dun lo? Neli komne ta thom throksi thom nerkep dopo. APHLC aphan kopi ning kethe kave si APHLC ta kachi-o lo lapen BJP along kachepajok? APHLC along abang ke lason ho. Het, ilitum akhai no thanlo, lasi APHLC along abang ke ilitum along chobai chokai ta do, lapuson pina, lapen ako isi ning kethe damde abang ke monit ke anuttin si kamatha prek lam thedi, lasi neli ning kehang abang ke neli ta BJP along jonte isi bak ke awai selongji pusi neli abang ning kethe do. Pamo pen nangli pulo je, nangli reporter asai keklem mate pherangke asai keklem ke dukpik pusi pulo, lapen nangli hem sitame dukvok pusi pulo. Tangte pini BJP along kachepa-okdun ke nangliphan tangka maha pen komatne nangkebai lapuson do ma? Neliphan tangka maha pen nangkebai abang mati ta neliphan nangthanpi. Sitame neli kam sitame lapen mate ason kaprek tame marnsi longdunji mene alam lo. Sai isi alam arju ingtilang, non nangli keningje ateng lo putangte, la media keklem along abang ke tangka nar kevangve, lapen sung juk juk o. Laso aputhak si nangli kechi-o mati di. Si non BJP along vangpo ladak ke asapso tangka longdunpo, laso ning si kevang nangli ke. Neli lapu aphan kali sitame, lason pulo ho. Ajat le, ning kechethedam pusitame, sar atum along tame kedam aphan joike. Chok.